tim, nej tsis tas yuav tau noj mov nplij tshiab li. Xyoo no 2020 no, peb tseb nplej tag nplej zoo li no xwb. Nej txhob tau noj mov nplij tshiab. Cov no tseb tau ib hlis, cov tom no thiab cov no txhij tseb na. Cov no ua hlau, cov no pom me me thiab, zoo me. Cov tom no liab ploog no. Txhob tau noj mov nplij tshiab na. Ntawm tej muaj noj los txhob tu siab. Tas yus ib chim noj lawm ces tu siab nrho ces yog yus txoj hmoov xwb. Tej no tseb tuab li tuab, pem teb no raws li ib co ntaub noob xwb thiab. Tas li ob hnab nplej tuaj tsis laib. Tam sim no ces peb txom nyem tag li os. Ntshe kuv yuav tau mus ua dag ua zog xwb thiaj tau noj tau hnav tau noj tau haus na. Tam sim no txawm tias lawv tej no tseb tag raws li ib hlis ob hlis los zoo li no xwb, tsis pom tuaj nplej li na. Tu siab dhau. Tiam no yog Hmoob cia li na. Tsis txhob tu siab, vim tias txoj hmoov los li no xwb ces tsis ua cas. Kuv thov qhia nej tsoom Hmoob sawv daws mus ua koom tis xwb thiaj li tau noj tau haus na. Yog tuaj ua tej noj no xwb, txhob cia siab tias ua tag yuav tau noj, ua tag ces yuav plam noj na. Twb mus ua koom thej thiaj tau noj. Tuaj no, puas yeej kuv koj pab, puas yeej saib puas yeej cov nyuj puas yeej, lawv cov nra puas yeej mam tuaj qab na. Nyuj hauv dlej rau pas ntsev suab. Yus nyuj. Nyuj hauv dlej. Nyuj hauv dlej na puas yeej mus lawv nyuj hauv dlej. Xyoo no ces tuaj dawb li, pob kws los dab tuag dab txhawv tas thiab. Xyoo no ces ib xyoos zoo xis xyoo xwb. Peb sawv daws tis, ciaj hnub twg xav hnub ntawd xwb, tuaj hnub twg xav hnub ntawd xwb na. Pob kws nplej twb tuaj tsis taus li. Ib cas tuaj qhua li nqua ntuj ntsuab li zaum xwb. Nas tsis los, tu siab luaj, twb tu tsis tas na. Hnub no kuv thaij lawv yus tej roob yus nyuj thiab thaij peb tej roob pob kws na, pob kws no thiaj ntawd tab sis qhia rau nej tias ib tsoom phooj ywg sawv daws na, no xyoo no ces hais rau sawv daws tias tua tau na, tua tau lawm. Nej ntsia no puag tim zaj roob uas sab rau tid, tim zaj tsua ntawd na. Nej ntsia twb tsis muaj pob kws puas yog cov kwv tij? Nej ntsia na, pob kws tuag tag huv huv li lawm. Tsis muaj pob kws na, peb lub roob toj siab. Xyoo no na, tshav ntuj li tshav mas tsis hais dab tsi li na, khwv noj khwv haus los yeej khwv tsis tau li lawm. Thov nej ib tsoom phooj ywg sawv daws, xyoo no kuv tseb raws li peb hnab nplej na, tiam sis mas xyov lwm hnub sau puas tau peb hnab thiab. Thov nej txhua leej txhua tus, yog leej twg muaj nplooj siab tiag hlub kuv, thov nej hlub los txog ntawm kuv txoj kev txom nyem thiab na. Xyoo no tsis yog leej twg na, kuv ua li kuv qhia rau nej tau. Tau lub nyuag tsev dawb dawb ntawd rau tim huv uas zaj pob tsuas ntawd, qhov av av liab liab ntawd rau pem na, los rau pem kom cov nyuag tsev no tso dav na. Kuv tso li raws li 40 hnub no rau hauv na, tab sis mas tuaj tag nrho tsis muaj ib qho uas tau li. Tam sim no xyov kuv lub neej yuav mus cas na, xyoo no kuv tsis paub xyov kuv yuav txom nyem li cas tau na. Cov phooj ywg na, tam sim no kuv los txog rau sab roob ua tes rau peb lub zos na. Kuv thaij peb lub zos rau nej saib tau. Ib ob peb na, ntawm no na peb lub zos li no xwb. Tam sim no peb nplej pob kws ua tau raws li ob hlis peb hlis lawm, tab sis av liab ploog li no xwb, yeej tsis muaj ib qho nplej tias yuav tuaj tau li. Txhua leej txhua tus kuv thov nej txoj kev pab los ntawm nej txhua leej txhua tus na. Tam sim no nej paub tias lub hli pes tsawg lawm, lub xya hli ntuj. Tam sim no nplej pob kws twb tsis muaj li, daim ua ntxov ces daim sab tid ntawd na, daim ntawd na, daim ntawd kuj ua ntxov kawg, tab sis mas zoo li ntawd xwb, tab mas nroj xwb na, hais rau nej tias nroj xwb na. Pob kws nram tej na, tej daim pob kws sab tid ntej ntawd ua ntxov kawg li na. Tab sis mas tsis laib pob kws na cov phooj ywg na, pob kws liab teb plaim xwb na. Xyoo no peb Hmoob Nyab Laj ces tuag tshaib tuag nqhis, ntshaw luag noj ntshaw luag hnav, ntshaw luag noj ntshaw luag haus tas li xwb na. Leej twg muaj pluaj siab tiag saib peb Hmoob Nyab Laj no, leej twg muaj no pab txhawb nqa na. Tam sim no ces lub xya hli ntuj na, xya hli na, rau hli hais tias 20 pes tsawg na, nab qab tab sis tawm li xya hli ntuj na, xya hli tam sim no na, tsis paub xyov ua cas peb Hmoob lub ntiaj teb no xyov kuv kuj tsis tau taub thiab na. Txhua zaus txhua niaj txhua zaus mas xya hli yim hli mas nplej pob kws twb txij ho caug, pob kws nplej mas txij ho caug, nplej mas siab duav, pob kws mas siab yav yus thiab pob kws twb daj lauj na. Tam sim no zoo li no xwb peb yuav noj li cas tau? Txhua leej txhua tus nyob rau thoob plaws qab ntuj no leej twg tsis tau pom cov teb chaws uas zoo li peb hais qhuav tsis muaj dej nag li no, leej twg xav paub nkws hauv Facebook thiab los yog nkws rau hauv YouTube peb saib tau na. Tam sim no hais tsis yog tias kuv yuav los dag nej txhua leej txhua tus tau. Tam sim no lub zos twb yog hu hais tias Suav Keev na, ho peb lub zos no hu zos Kis Npos na. Tam sim no lub zos Kis Npos no txom nyem heev loj dhau lawm na. Nej txhua leej txhua tus nyob rau teb chaws hais tias nyob rau lwm lub zos thiab los yog lwm xeev na, nej pab saib mus saib kuv zaj video no na. Tam sim no txom nyem tiag tiag li, kuv thiaj tshaj zaj video no rau hauv YouTube na. Txhua leej txhua tus leej twg pom lawm no los thov zam lub txim, txawm tias kuv hais tsis tshua yog los zam lub txim na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws pab like rau kuv na.